Сахалыы тыллаах, сахалыы тыыннаах саха телевидениетын көрөөччүлэригэр нөрүөн нөргүй буолуохтун эһиги күөх экраҥҥытыгар Саха аһа суох биэрии бүгүн быһа холбонууга мин Софья Наумова уонна операторым Арсен Степанов үлэлиибит. Биһиги 30 мүнүүтэ айаннаан Хатас нэһилиэгэр кэллибит. Манна олус талааннаах дьоннор олороллор. Олортон биирдэстэрэ Надежда Яковлева Попова буолар. Кинини үгүскүт социальнай ситимҥэ көрөн билэр буолуохтааххыт. Надежда маннык олус дьэрэкээн, оһуордаах бичиктээх сэлиэттэри тигэр. Үтүө күнүнэн, Надежда. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бүгүҥҥү күнүҥ дьэ уратытык саҕаланна дии, Надежда. Дьэ. Надежда, дьэ манна көрдөхпүтүнэ, эн тигииллэриҥ тураллар, онуоха дьэ аан бастакы тикпит сэлиэккин көрдөрүөххэ эрэ. Бу аан бастакы диэххэ дуу, один из первых буолар һэ. Бу бииргэ төрөөбүт эдьиийбэр тикпитим. Ону буллаҕына билигин киһи киһини көрөн үөрэнэр дии. Ол курдук хаҥа хаалааччылар иһин баалар буолуохтаах. Кинилэргэ маны кыракый сүбэ курдук биэриэхпин баҕарабын. Бу эһэлиэт туохтан тикиллибитэ кэтиллибит куркаттан холобур буоллаҕына. Оннук гынан иккис таҥаскытыгар иккис тыын биэриэххитин сөп. Холобур иһин бир били курка плащ баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Уонна холобур били бэйэ киһиэхэ туох буоллаҕа дии, арычча судургу буоллаҕа дии. Вот ол курдук мин саҕалаабытым, билэр дьоммуттан билэр дьоммор тигэммин. Оччотугар аан бастакы аан бастаан саҕалыыр дьоннор эһиги бу эргэ таҥаһы быһаан, тигэн үөрэниэххитин сөп буоллаҕа дии. Холобур, куттаммат буоллаххыт дии. Сөп, аха Надежда манна ойуутугар дьарҕаатыгар көрдөхпүтүнэ, дьэ бу ойу быһан киллэрбит быһылааххын дии. Аха, бу харысхаллар буолаллар. Ону булана бастаан туохха сукунаҕа маннык тигэбит сөп. Тигэн бараммыт шаблон оҥоробут уонна кэлин өттүттэн били ханан уурарбытын хайааммыт уруһуйдаан баран быһан маннык туттараммыт бастаан илиинэн буолар онтон дьэ массыынанан үрдэбит буолаа дии. Надежда, бу дьахтар хэлиэтэ уопсайынан хас детальтан турарый? Оттон уопсайынан то иннитэ бу туохтара ойоҕосторо уонна кэннэ буолар буолаа дии. Сем онно бу көрдөхпүтүнэ материала арыйыһым наҕас эбитти. Аһаа, бу туох эрэ туох били куртка этэ туох диэхпиний замша курдук туох интэриэһинэй баайа. Сеп Надежда бу бастакы тикпит сэлиэттэриттэн биирдэстэрин бүгүн көрдөр биэрибитин хаҕалаатыбыт уонна дьэ онтон кэнники тикпит моделин ханна турарый Надежда? Били заказ эмиэ барыта туохтан тахсар буоллаҕа дии. Заказчиктарбар наһаа махтанабын, тоҕо диэтэргин кинилэр били идея курдук биэрэллэр сөп. Суруйааччылар холобур переделкалыахха сөп дуо, холобур кыччаан хааллаа, улаатан хааллаа диэн курдук. Оннук туохха түгэҥҥэ тугу токкуйдуохха сөбүй диэн кэнники бу маннык туохтары маннык деталь диэххэ дуу киллэрэн биэрэр буолбутум. Хэп завязка диэн, онтуган холобур былаана били үс размерга дылы кыччыыр улаатар. Дьахтар маннык саһаран истэҕин аайы кэтириэн хөпти. Отон кэрэҥар туох буолба кистэлэҥ буолбатах буоллаҕа дии, холобур улаатабыт кыччыыбыт диэн курдук ол курдук түгэҥҥэ. Бу маннык быатын улаатыннаран биэриэххэ сөп эбит. Бу курдук. Оччону маны кэҥээн биэрэ буоллаҕа дии. Үс размерга диэри улаатар баччатыгар. Улаатар или кыччыыр олобор. Надежда, онтон дьэ бу эһэлиэттэргэр эн хайдах тириилэри туттаҕыный? Манна көрдөхпүнэ ыһымнаҕас да тирии баар, арый халыҥдаҕан оҕус баар уонна бу эми күлүмүрдүүр тирии эмиэ баар эбитчи. Арааһынай туохтахап, оттон основной Москваттан хакастаан ылабын. Оттон хим биир отун бу үлэм тухары хайаатах кэтээн көрдөхпүнэ бу турецкай, итальянскай кожалар быдан ордуктар. От мин көрүүбэр. Тикпит киһи билэр, тигэр киһи билэр буоллаҕыҥ дии. Аһаа, дьэ бу кэннитин көрдөрөбүт, манна көхсүтүгэр эмиэ араас дьэрэкээн оҕуруолары уонна бу тимирдэр туттар эбиккин дии. Ону бу оҕуруотун манна эмиэ ойу баһан киллэрэҕин дуу эбэтэр хайдах тут Көрдөхпүнэ хукуна материалга тигэҕин Бастаан аһаа деталларын сукунаҕа тигиллэр. Бу бас олох туспа тигиллэн оҥоһуллар. Бу кэлин кэбиһэрдээх диэн модель буолар. Онтукалабын барытын хайаабытым, патеннаабытым. Вот. Оччотугар ким да түктүбэт буоллаҕа дии. Туохтаах сертифицированный диэххэ дуу. Маннык быһан баран диэн онтон кэлин тутаҥҥын бастаан эбэһээт. Заказчигы кытта көрсөн баран замер ылаҕын сөп. Онно буоллаҕына хайдах дьүһүнү, модели, туоҕу баҕарарынан заготовка оҥоһуллар. Заготовка оҥоһуллубутун кэннэ дьэ примеркалаан көрөбүт. Онно көстөр. Иһин бир кожа төһө даҕаны били туохпут выкройканан тигиллибитин иһин иһин бир би хас киһи индивидуальнай буоллаҕа дии. Холобур ким эрэ сиэһэ уһун, кылгас, түспүт олоруута игин. Уонна кожа хаппырыыс соҕус материал. Холобур түөһүн олоруута игин наһаа хайыыр. Онно дьэ кээмэйдээн көрөн баран биирдэ дьэ массыынанан тугунан окончательно туоҕар барабыт. Уонна аан бастаан тигэрбэр илиинэн тигэбин диэбитиҥ дии Надежда. Барыта ол онно барыта илиинэн илиинэн тигэн туохтаан баран. Аһаан Надежда тикпит таҥастарыгар эссе маннык эр киһи элиэтин эмиэ көрүөххэ сөп. Онуоха эр киһи таҥаһын тигэр арый худургу буолуо дии. Аха, холобур выкройкатын да тугунан холобур түспүт туоҕайын хуох буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына эр киһи генигэр оҕуруота хуохпут. Холобур бу бэлэм тесьма буоллаҕа дии. Онтон дьахтар генигэр оҕуруобут элбэх. Сиэнэрэбит бу буоллаҕына юбилейга ананан тигиллибит жилет холобур буоллаҕына бу кэннигэр ыйын төрөөбүт ыйыгар туохтаан харысхаллаах аналлаах. Маны ме ой баһан киллэрбиккит да? Аха, бу эмиэ туспа тигиллэр. Туспа оҥоһуллан баран, дьэ, бүппүтүн кэннэ били шаблон оҥорон кэннигэр туохтаан киллэрэн биэрэҕин. Уонна бу иннигэр көрдөхпүтүнэ хайдах эрэ бу чаппараах быһыытын курдук Аатын бу маннык быһыылаах буоллун диэн тигиллибитэ. Тэрэ салгыы көрдөрөн иһэбит. Манна көрдөхпүтүнэ эссе трансформер хэлиэт эмиэ баар дии. Бу аха маннык эппитим курдук бу ойоҕоһунан кыччыыр улаатар уонна бу жилет уларыта уратыта диэн өссө маннык кнопкатын ыллахпытына олох кылгаан хаалар һэ жилет трансформер диэн буолар бу бу деталлара барыта уһуллаллар оччоҕуна били туох ситуацияттан диэххэ дуу маннык көрөн таҥаскар туохтаан кылгыан сөп уһуон сөп диэбит курдук дии холобур биир таҥас хас даҕаны туохтаан көстөр уларыйар уларыйан көстөр буоллаҕа дии дьуппан да кытары кэтиэххэ сөп бүрүүкэн даҕаны кытары кэтиэххэ сөп диэн уонна манна икки өҥө эмиэ дьүөрэлээбиккин көрөбүт Надежда бу холобур туох конкретно маннык буолуон баҕарабыт диэн тигиллибит бу маннык фасоннаах диэн ардыгар заказчиктарым үчүгэй баайы бэйэлэрэ маннык эскизтаах буолааччылар холобур мин жилеппин маннык көрөбүн маннык буолуон баҕарабын диэн оннугу наһаа үөрэбин холобур эн ким эрэ баҕа санаатын олоххо киллэрэр буоллаҕын дии вот Наһаа кэннин эмиэ маннык эргитиэххэ, манна эмиэ дьэ олус дьэрэкээн оҕуруолар уонна бу тимирдэр бляшкаларынан киэргэппиккин дии. Надежда, онтон дьэ бу өҥүн дьүһүнүн таларгар хайдах эн бу эһэлиэктэргэр талаҕыный? Мин көрдөхпүнэ манна араас дьэркээн оҕуруолар хуохтар дии. Ордук айылҕа өҥнөрө, бу маҕан сырдык эҥин өҥнөр. Холобур, хадэр били биһи айылҕа чугас буоламмыт, маннык уонна ото заказчиктар даҕаны хайааччылар. Маннык туох диэхпиний более универсальный диэххэ дуу, нуччалыы. Маннык буолар буолар. Уонна мин көрдөхпүнэ манна майгыннаһар иһэлиэттэр диэн суохтар дии. Бары тус-туспа маннык киэргэллээхтэр. Бу оҕуруолар эмиэ отой туспатык аньыллыбыттар эбит дии. Оннук буолааччы. Оттон ардыгар буоллаҕына заказчиктар эмиэ маннык-маннык өҥү баҕарабын, холобур ким эрэ платьетыгар, ким эрэ сапоскабыт маннык оҕуруо оһуора маннык диэн хайааччылар. В основном оттон бу маннык айылҕа оҥун туттаатыыбын. Уонна бары өҥө барытыгар барсар буоллаҕа дии. Аһаа, маны күөх даҕаны водолазканы кытары кэтиэхпитин сөп, хара даҕаны футболканы кытары кэтиэхпитин сөп дии. Надежда, онуоха дьэ урут эйиэхэ бу оҕуруоҕун тигэргэр кыыһын көмөлөһөр этэ дии. Билин кыыс улаатан студентка, үөрэнэ сылдьар. Вот, онтон билигин хаамай-хаамай бу кэнники сылларга хаамай тутаах үлэһитим ийэм буолар. Николай Владимир Михайловна диэн. Бу түгэнинэн туһанан киниэхэ улахан-улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу Барыта оҕуруо дии. Бу били километринэн диэбит курдук буолар һэп. Ол оҕуруону барытын кини миэхэ бэлэмнээн биэрэр. Бу Тиһэр. маннык тиһэн биэрэр. Холобур була манна көрөҕүт бу дьүөрэлээһин 2-1 2-1 дии. Вот ол хаамай туоҕу киллэрэр били контраст буолан үчүгэйдик көстүүнү киллэрэр. Итини барытын бу маннык уһун-уһун сапка кини миэхэ тиһэн биэрэр. Ону мин били тигэр эрэ буоллаҕым дии. Вот ийэм ол иһин миэхэ олох түһүү күүһүм, хаамай тутаах үлэһитим. Бу туох бу маннык висюлькалары бартын кини хайыыр. Бу төһө уһун Оо, бу уһун оҕуруонуй? Аха, икки пакет хайанар. Ону булан ол хаһан бүтүөр дилинник бара турар. Упуһун упуһун маннык Хас буолаллар. даҕаны метрэ? Аха. Ону аны ылаҕын уонна тигэн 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 иһэҕин. Тигэн Дьэ, бу курдук оҕуруону тиһээн-тиһээн баран дьэ Надежда тигэр эбит. Олус үлэлээх дии Надежда. Аха, Онуоха үлэ биир буолла. элиэти түһэр тигэҕиний? Оттон ортотунан буоллаҕына балтараа нэдиэлэ игин. Оны ханнык массыынанан тигэҕиний? Тугум буоллаҕына бу кожатын промышленнай машинка ылбытым специальный. Онон тигэбин. Онтон бу оҕуруотун тугунан бытовой машинканан зигзагынан туруоран баран онон бытовой машинканан тигиллэр. Биһи бу көрөөччүлэр битуруйбуттар Надежда сайын куйааска бу элиэттэр төһө итиилэрий диэбиттэр. Отун 30 градуска хайыр буллаады иһин бир ити ол гынан баран кожа натуральный болан иһин бир тух Киһи этин утун олорбот да. Вот. Онтон бу хаамай үйэлээх таҥас диэххэ сөп буоллаҕа дии тириини. Бу кыыс кэтиэн сөп, дьахтар кэтиэн сөп, кини кыыһа кэтиэн сөп, Онтон били онтон үйэттэн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ көлүөнэҕэ баран иһиэн сөп буоллаҕа дии. хайанар таҥас буоллаҕа дии бэриллэр баран иһэр таҥас. Бу эмиэ мин көрдөхпүнэ трансформер быһыылаах Надежда. Бу трансформер эмиэ уһуллар, улаатар кыччыр. Онтон ис биэтэһигэр ханнык материал туттаҕыный? Это вискоза. Подклада. Подкладочная вискоза буолар. Холобур бу хайдах сукно туппуккуттан, хайдах туохтааҕыттан холобур манна бу кыһыл өҥнөөхчи. Манна буоллаҕына холобур бу бу розовай буолбута холобур. Манна холобур сырдыкка холобур сырдык. Биэтэһэ туттуоххун Маннык тутан көрдөрүөххэ эрэ. Бу туоҕун патеннаабытым диэбитиҥ дии Надежда. Сөп. Наһаа үчүгэйдэр. Истэн олороҥҥун дьэ туганыгыный Надежда. Тугу үчүгэйи эрэ санааҥҥын тохтор буоллаҕын дии. Хадара үөрэн-көтөн, настроениелаах, үчүгэй баайдык уонна били киһи ууска, иискэ ууска туохтаах дьоннор иһин бир барыларыгар баара буолуо били бүтэһик туоҕун көрөөрү хайдара маннык киһи түргэтиир игин буолааччы холобур били саҥа ин туох киирдэҕинэ иһин бир хаҥаны хайыр буоллаҕын диэн хайдах буолар диэбит курдук түргэнник бүтэрэ хоору оннук моменнар бар буолааччылар аха Тимуин көрөөрү. Надежда, онтон дьэ бу тирииһэлиэт уопсайынан бу уһун өтүһэ буолуохтааҕый? Ото төһө буолуохтааҕый диэн эппэппин гынан баран холобур заказчиктар бэйэлэрэ хайааччылар. Маннык уһуну баҕарабын, олох уһун буолуон сөп или кылгас холобур бу ийэм ийэлээх аҕам кыһыл көмүс свайбалаабыттара. Ол онно хайааммын бу маннык кыһыл көмүстэри тиктэлээбитим. Онно бу ийэм холобур маннык кылгаһы баҕарабын диэн бэйэтэ маннык кылгаһы тиктэрбитэ. Аха, онно маннык холобур сумочкалаах. Онтукатын үчүгэй баайдык туох баар тэрээһиннэргэ бартын кэтитэлииллэр, үчүгэй баайы көрөргө. Онтон бу тимириин оҕуруотун хантан ылаҕыный? Ата основной сылдьар сирим туох бисерная лавка. Бисерная лавкаттан ылабын. Онно онтон онтон ханнык эрэ дьүһүүн туох иһин хуохпалан хаала атын да маҕаһыыннарга көрдөөччүбүн. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа холбонууга үлэлии турабыт, онон эһиги маннык кэлиэт тиктэн холонуоххутун баҕарар буоллаххытына, биһиги Макс сыһыарыбытыгар суруйуҥ уонна Надеждаттан дьэ интириэһиргиир хоруйгутун булуҥ. Сөп, аха. Бу биир көрөөччүбүт суруйбут хотугу таҥас тигиэн сөп дуо диэбит сэлиэти. Оттон хотугу диэн тиктэрэ сылдьыбыттара иккитэ тиктэрэ сылдьыбытым. Ээ тиги сылдьыбытым. Вот, онтукам былаана блин. А то манна көрдөрүүгэ суох буолаа дии уже туохха Бар бартаҕай. таһагаска бара турар. Билигин холобур бу чугас билэр дьоннорум миин кэннэрин били передачаҕа диэммин аҕалтаатым. Уонна бу саха оһуора мандара киһини харыстыыр, арыҥаччылыыр Оннук суолталаах дии. бааллаа дии. Онуоха дьэ бу оһуорун дьарҕаатын хайдах талаҕыный? Бу эмиэ тирии өҥүгэригин майгыннатар талар буоллаҕа Аһаа, дии. тирии өҥүгэр, били, бастаан иһин биир заказчик баҕата учуоттанар һэ. Онтон буллаҕына бэйэн тохтуур буллаҕын дии. Холобур, мунаахсыйар хайыр туһугар маннык сүбэ курдук. Маннык буолуон сөп, маннык буолуон сөп, бу маннык хайдаҕый диэн ыйыталааһын буолар. Онтон эркиһэлиэтэ маннык этигэр хиинигэр оруобуна олоро сылдьахтаах дуу биитэр арый улахан буолар ордук дуу? Отун наһаа улахана эмиэ хоччото оҕо буолуо дии. Онтон сөптүк олороро быдан туохтук көстөр буоллаҕа дии. Онтон Тупсаҕайдык. тирии төһө тэнийэрий? Тирии тот тэнийэрин тэнийэр. Только буллаҕына бу холобур күннээҕи хас күнээйи кэтэр били повседневная одежда диэн буолбатах буоллаҕа дии. Туохтарга кэтэбит, ол иһин улаханнык оннук туохтуур буолбат. Холобур буллаана уонна заказчиктарым туох диэн хайааччылар ханна эрэ соҕуруу бараары гынныбыт или кыраныысса таһыгар онно били сахабыт диэн саха таҥаһын жилеппытын дьэ барабыт диэҥҥэ туох диэн сүбэлиибин маннык били айаҥҥа айын барарга үчүгэйдик маннык саннытын санныгар тутаҕын ылаҕын уонна ылан тиэрэн кэбиһэҕин Һэ? Маннык буолар дьэ уонна маннык гынан баран дьэ чымадааҥҥа иһин угуохха сөп уонна буоллаҕына оттон иһин биир таҥас иһин кумаланарын кумаланыан сөп кумаланар түгэнигэр үчүгэй баайдык өтүүктэнэр ол өтүүкпүт буоллаҕына марланан иһин буолбатах халыҥ били бээс баар дии ол онон туохтаан спокойно өтүктэнэр үчүгэй баайдык Ис өттүттэн өтүктүүр буоллахпыт дии. Туох тас Ээ, өттүттэн? тас Аха, өттүттэн имэ тас өтүктүөххэ. өттүттэн. Онтон бу имиллибэтин диэн ыскаапка биһиги маннык ыйаан турар буоллахпыт дии. Аха, плечикайынан турара туох буолла дии. Бу көрөөччүлэр бит интириэһиргииллэр. Манна барыта тигиидүү эбэтэр килиэй баар дуо диэбиттэр. Тесьматыгар. Туохха буллаҕына дьахтар генийэр туох даҕаны туох килиэйин туттуллубат барыта тигии буолар буоллаҕа дии бу. Хас биирдии оҕуруону барытын хас биирдии бу барыта илиинэн тигиллэр, онтон бу оҕуруота машинканан, онтон эр киһи генийэр тесьманы клейдэнэр. Онтон илиинэн тигэргэ бу тирии төһө кытаанаҕый? Илиинэн бу туох тирии араастаах буолар һэ. Онно маллаҕына эбэһээт били туох дьиэни ылаҕыт. Одежная диэн. Ол тутан көрдөххүнэ эн бу туох дии үчүгэйдик наһаа халыҥ буолбатах. Уонна буоллаҕына били оҕуруо тиһэр сип-синиэ сиҥнэлэр бааллар дии. Онон тигэбит. Тоҕо диэтэргин суон иҥнэнэн иин хайатахпытына манан били хайаҕас хаалан хаалар. Онтукан били бастаан этэбин дии илиинэн барда тигиллэр диэн ол онно били хайаҕас хаалан хааллааны тоһоччу тоохтук көстөр буолаа дии. Дойдубут тириитинэн тикпитиҥ дуо Надежда? Ох, биирдэ да тигэ иликпин. Ынах ибине туру тириитин Ото аха выделкататтан наһаа тулутулуктаах. Холобур буллаана били тупсаай көстүүлээх буоларыгар үчүгэй кожата оттук буолаа дии. Дьэ, аһаа, бу Надежда тириинэн эһэлиэттэрин тигиллибит тикпит эһэлиэттэрин көрдүбүт. Аһаа, аны манна көрдөхпүнэ дьэ бук тахсан турар Надежда уонна эр киһи хоно эмиэ ыйаммыттар дии. Аһаа, Аһаа, бу бу буоллаҕына комплект. буктаах бастакы холонуум буолар. Онно буоллаҕына эмиэ биир махталбын учууталбар тириэрдиэхпин баарабын Чабайа Наталья Гавриловнаҕа. Кини хүбэтэ суох, кини туга суох маннык хатаан тигиэм хоҕо эбитэ буолуо дуу диэх холобур туох били ыйытыктар иһин баар буоллахтарына туохха эрэ мунаахсыйар иһин буоллахтарына тутатына киниэхэ эрийэбин хоруйабын анан наар сүбэлээн амалаан убаччааҥҥа дылы истинэ сылдьабын вот бу буоллаҕына бу этэбин мин тугун эрэ тикпитим сөп түүлээҕи наһаа хайыахпын баҕарабын холонон көрүөхпүн ол гынан баран били кэккэ биричиинэнэн диэбиккэ аллергия диэбит курдук ол иһин бу Тугуна сонун эрэ тикпитим. Бу түүтэ, бу үтүлүгэ иһин атын киһи үлэтэ. Бу манна уже тигиллэ сылдьар, үлэһин хайдахтан хайаммат буоллар маннык кэлэн турбута. Бу онтон буоллаҕына бу дьиэ кэргэн акаастаабыттара. Бастаан буоллаҕына бохоно тигиллибитэ, онтон ханы гынан бу эр киһитигэр маннык сон буолбута. Буолбута. Бу сахалыы таҥаһы тигэн бараҥҥын бэҕэр туох хаҥаны арыйбыккыный, Надежда? Дьэ, бу Элбэх өбүгэлэр бит. буолла. Аха. Төһө Билбэтим. мындырдык тигэллэр эбитий? Аха, элбэх буоллаҕа дии. Күн-түүн аайы арыйан иһэҕин, арыйан иһэҕин. Биһи өссө кинилэр ол маастардар чыпчаалларыгар тиийиэхпит өссө туох булай. Холобур, бу чапараахха иһин холонон көрбүтүм. Онтукам буллаана били туох массыыҥка буллаҕа дии. Онтон дьиннээх кыбытыгынан тигии диэн барта илиинэн дии. Ол оннукка агин туохтуу иликпин. Киирэликкин. Аха. Надежда, мин билэрбинэн эмбэҥ экономист идэлээххин. Онуоха идэҥ бу иистэнэргэр, айар үлэнэн дьарыктанаргар көмөлөһөр дуо? Отон мин биир күннээҕи олоххо били суоттурбут, хайырбыт баар буоллаҕа дии. Ол курдук эмиэ били холобур төһө материал барарын ааҕаҕын дии курдук да. Хас туох буоларын вот оннукка көмөлөһөр буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу эр киһи оһонугар төһө элбэх материал барда? Манна көрдөхпүнэ хукуна материал быһылаах дии бу. Аха, бу сукуна, парча да? Бу парча, аха, уонна иһигэр туохтаах. Биэтистээх. Биэтэһэ. Халыҥ биэтэһэ дии. Аха. Бу холоон төһө элбэх таҥас барарый манна? Отон эмиэ размерыттан, тугуттан тутулуктаах. Аны 2 метр игинчэ. Основной материал диэн буолар, уонна буллаана бile отделкатыгар материаллар диэн буолаллар. Уонна дьэ бу саха мааны таҥаһыгар биһи көрдөхпүтүнэ бу өҥ дьүһүнү хаамай дьүөрэлээһин быһылаах дии. Кистэлэҥ онно быһылаах дии саныыбын. Бу саха таҥаһыгар эрэ буолбакка бу элиэк кэмиэ. Онуоха дьэ бу өҥ дьүөрэлииргэ эн биһиги көрөөччүлэрбитигэр туох сүбэни биэриэҥ этэй? Отон сүбэ дии, оттон хайдах эрэ маннык бастаан оттон мин хайыырбар основатын диэн буолар буоллаҕа дии. Туох сүрүн материалын ылан маннык тутан көрөөччүбүн ардыгар бу маннык хайдах буолуой, хайдах буолуой диэн оҕуруону эмиэ били маннык тутан дьүөрэлээн көрөн бассар дуу бассыбат дуу диэбит курдук. Оннук отоннук гынабын. Биһиҥ оҕо дьаҥын төһө уруһуйдуур этигиний, Надежда? Тон улаханнык уруһуйдаабат этим. Кыра эрдэхпиттэн ол ийэм истинэрин көрөр этим. Ийэм истинэр, түүлээҕи интигэр этэ бэргэһэни, били урут обманка агин диэн муода интиги биэҕин ол курдук эдьиийбинээн игин оннук обманка агин тигэн туох дьабакала бэргэһэлэри игин тигэн кинини уонна туох массыыҥкаҕа тигэрин били хайааммын үттүү бартын таҥас иһин баартын үттүү кырыйан кырыйан кырыйбэттим ону ийэм хаһан да мөхпөт этэ ол курдук оттон арай баҕар тоҕо тыытаҕын иһин диэбитэ тыытыма иһин диэбитэ чугаһым эбитэ буолуо дуу вот ол курдук Бартайын биир оҕо хаастан хаҕалынан баран дьэ маннык улахан дьон эргэ эргиир үлэлэрэ тахсаллар буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу чапараахтарга киирдэхпитинэ бу тигиитин, бу кыбытыытын эмиэ массыынанан хүрдүбүтүҥ да нэдиэлэ. Аха, бу массыынанан хүрдүү буолар. Бастакы туоҕум диэхпин сөп. Холонум хайдах эбитий диэммин били туох кэммэр арый босхоломмут кэммэр хайаан көрбүтүм. Биһи бу көрөөччүлэрбит суруйбуттар Надеждаҕа эҕэрдэ, аһаа, талаана өссө даҕаны арыллан истин диэбиттэр, эйигин көрөннөр олуһун үөрбүттэр. Аһаа, кырдьыктыы даҕаны Надежда хатаабатаҕа суох, аһаа, бу сахалыы иискэ барытын холонон көрөр. Онуоха дьэ бу кэтэн турар футболкаҥ эмиэ оһуора ураты дии. Ото туох диэн ситимнэргэ туоҕу аары биирдэ көрдүм. Үчүгэй баайы маннык тугунан уруһуйдуур эбиттэр дамыстаһынан. Онно холонон көрөммүн бу оттон боростуой хара футболканы диэбит курдук дии бу хаҕалыы тыыннаан биэрбитим. Ата үчүгэй баайдык көстөр үгүс киһи этэр хайда эрэ маннык хатырык курдук буолбут диэн кырдьык даҕаны били бу маннык киллэрэн биэрэн иһэни күннээҕи таҥаскытын оннук уларытаан хаҕалыытыннаан биэриэххитин Кып-кылгастык техникатын кэпсиэххэ эрэ хайдах да местаһы түһэрдиҥ? Кисточканан бастаан били уруһуй хайыр буллаҕын дии эбэһээт аллараа өттүгэр туох тутаҕын картонка да туохту нөҥөлөөбөтүн диэн уонна буоллаҕынан олороҥҥунтан ханнык уруһуй баҕарбыккынан туохтаабыккынан уруһуйдаан ылар буллаҕын дии Тэнийэн тахсыбат да доместос? Оһох тэнийбэт именно доместаһа ордук эбит эти атын туохтар бааллар дии оннукка буолбатах доместос ордук Бэйэтэ маннык ойууланан тахсар өҥнөнөн тахсар да Аха бу холобур бу сиэтиллэр буллаҕа дии Э, хара өҥүн били бу сиэппит туоҕа маннык үчүгэйдик тахсар эбит. Надежда, бүгүн биһиги биэрибитигэр тахсыбыккар махтанабыт. Өссө даҕаны айар үлэҥ арылла турдун. Уонна дьэ бу эн тикпит сэлиэттэргин саха далбар хотуттара, кыргыттара кэтэн бэйэлэрин сүргэлэрин көтөхтүннэр, дьону-сэргэни эмиэ үөрдэһэртыннар. Манан саха хатабата суох биэри үлэтин түмүктүүр көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.